Manipur Top Trending News na tungan-tungan ba reliable source sindagi lakot jaraga matam-matam di oiba maru oiba i-pausing patukuna khanghanjari ngasigi Manipur Metro Baksida laiba naha yana toina isagi wakhalom da takna hangjaba wahum ama ngasigi matamgi wafam haiba oyalan paugi article asida oja sensam divena mek singna paudam dagi madudi Manipur haiba landam si sakotpa landam ama haibu oirkijane Manipur haiba landam asi ayamba hiram singda afaba thawdau haibu pak ugi phanglakrabani asumna hiram yamada afaba thawdau sing pak ubu phanglakraba landam amanagu khonglei yangna sakotpa landam ama haibu pak othokani haiba thajabra oithoklaroi Manipur haiba landam sina khongjel yangna sakolakpa payabudi hawjik horengi wakhak oiroi landam sigi miyamda yenglasu lengaki maikedi yenglasu sida natana lengaki employee singda amadi landam sigi business men singda natraga tikadar singdabu yenglasu landam sida nomogi afaba thawdau haibududi amatasu uraktrabani amadasu madumangai hiram kudimakta amaga to oirabani sina kitang hai haibudu inasi pangni tarkidrabani imitsu tangni urakhidrabani fibam sidabu iramdam Manipurna India gi manungda hainaba yaba sakolpa landam ama kaidu oirakani haibasidi sungoi oithokani thajadre hanjin haibasu thajaba ngamloidawa wahumni thajaba sinabu matoina lapthokrabadi thabak kudimaksi ayamana khak oithokandi iramdam Manipur si sakolakani haibasi kyarak hanna khallasu uning sida thajau haibasi sunam ngamdi thajade Manipur si pak sakolakloi taibong mapuna simbirambadadi iramdam si lairibak makat chap manaisu hainaribani karida lairibak makat chap manaribanu haibadudi khangde amoromda lairibak makni haibasi khakta natana sanalipakni haibu wahai amasu tapsin biramlibani sisu matau karamna tapsin biramlibanu haiba khangde iramdam sibu laigi amadi sanagi leipak oina awangba thakta minchet urong kimbiramlabasu haujikti iramdam sigi phibum kari oiraklibage haibasi ekoi pungnamana asuki matik khanthapum thoi haujimak iramdam si maikai kudimukta oida pada mihat mipun tauba angamba masel laknamunaba akanbana asonba singbu tukhatpibagi thawdok sing tana pik thalle thilaba lamdam ama haibudu oibani iramdam sigi micham yamsi hawbudasu lamdam sigi tauba ngamba yaithong hamdolba sing achaw asang sing amadi lengak pariba lengaki lusingba sing pungamaksina lamjing biduna amadi para tambiduna wachat wanumbagi kaithel sing thibata siba naba amata kinadrabani lamdam sigi micham yamgi maikaidasu hairo natraga lengaki lusingba chingdasu hairo ayamana haujikti supnagi masagi khakta khanabasida hawai loina luknakrabani haujiki matamsida iramdam sigi miyamsina amadi lengaki lusingba singna mapu oina chanaribasi supnagi aigi haiba wakhalon si ngakani iram chondadi iramdam sigi miyamsibu nopte competition chatharibasi aigi imung aigi nupi aigi icha aigi imau maikai khudimakta aigi haiba wahaisi khaktana mangjil thanarpadagi ngasidi piklaba iramdam macha sidagi kuki josina makogisu saruk kansilaglebisini wakhalon singsina iramdam sida mating leiba achauba chanabi amagum leibasisu matamdi sanglabani iramdam sigi haujik oiriba phibam sida iramdam si pak chakholkani haibasi karamna haigadoribno iramdam macha sida chanariba phattaba chanak lonchat singsi mapung oina yengbada ungda soidinamaki angakpa amasung akibasing phawrkani lamdam sida kanaguma mioi amatang na hek MLA natraga minister amatang oikibada aigidi yambani aigidi ivaini aigidi yanupani singatani mahi chongthonar toribasi haujiki matamsida MLA minister oiriba kangbu singsu ayamana MLA minister sing hek onkibadagidi leipagi yaifanaba amadi leipak miyamgi thogal haibududi umkau kaunakre ayamana mahak masagi immanungi amadi mahaki loinabigi mapamlonggi haiduna marnaigi chakot tharangi wakhalon khaktada mai onsinakre thawdoksi matamsidadi achauba chanabi ama oirabani MLA minister singdasu natana matamsigi director secretary ASP DIG na singba oiriba IAS amadi IPS officer singsu ayamana lengaki chupli paiba singsiga chap manai makoisu ayamana haujikalgi lengaki lusinga singgi mongdagi thoidokna tadaba singaktani haujikta iramdam sida tasengna wane riba singsida sengna hairabada lamdam sida leriba michang sanga leijadaba matamsigi solaba micham singsini hairiba film singsidasu aikhogi iramdam Manipurna chakholakadoriba mongsi kadaidano haujiki matamsida iramdam masasinda nongmagi miyamna tanragliba mathong hokdaba amasung wakhal yaudabagi thong singsidi asuki matik masing yamlakli masigumba thawdok singsigi wari singbul sing sitana iramdam sida tumina yumdagi mapan thokjadaba leijaba kangbu singda phattaba nakong singja yahalibani asumna haujikta kana unariba thawdok mayamsina afaba amasung iramdam si chakhot halaknabagi masak sing haibadudi amata udi chakhot amagi masak pungnamak tudi asigumba thawdong singsina loina option kiduna amata su uwa fangdre lamdam si kamdongno chakhol kodoribano Manipur si lengaki chubli pariba lusingba singna
ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯔ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯣꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯨꯝꯖꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯏꯉꯝꯇ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯧꯗꯧꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯗ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯐꯤꯁꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯕꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯥ ꯁꯥꯡꯊꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯥꯡꯊꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯅꯩ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯔꯨꯜꯁ ꯑꯣꯐ ꯂꯣꯁꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯄꯪꯌꯥꯗ ꯌꯥꯕꯒꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯧꯗꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯅꯔꯤ ꯊꯧꯗꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯔꯨꯜꯁ ꯑꯣꯐ ꯂꯣꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯗꯤꯡꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯗꯤꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕꯤꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯅꯔꯤ ꯊꯧꯗꯧꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯤꯀꯥꯗꯥꯔꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯃꯦꯟꯇꯦꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯃꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯃꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯊꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯃꯜꯁꯤꯡ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯍꯪꯖꯕꯅꯤ ꯏꯔꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯗꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ